Detik-detik kucing ini hampir menyerang dimensi waktu. Awalnya cuma saling tatap, tapi tiba-tiba Meong Ultra Instinct aktif. Si Gosong ngeluarin jurus Meong jahat level 99. Sementara si Unyil santai kayak abis gajian, tapi mukanya udah siap perang dunia ketiga. Netizen bilang ini bukan berantem, ini audisi jadi Power Ranger versi kucing. Jangan skip, bentar lagi ada plot twistnya. Ada suara Meong yang bikin dunia bergetar. Subscribe dulu biar mereka berdamai dan buka warung pecel bareng.